Охотный двор Кердерер. Кулам арди курду готто инчайнен буппут. Тети иди курге нормальный. Хай баева таддахта бит. Тоам тоне ачака шуйди. Ки бешки курду гештен бит. Ачака миньес. Буттер. Ани. Кучу лакката дыхатын донно баандар биен нехтер. Онно ким бухо хэмэн нэх баалдарады. Ки онно тиж битте. А. Тукорка гэм ба буттен барды. Ткэлла гади хэдда. Дождутуга кэдэр. Дождутуга. Бихэдэ, о, бихэн нэх тууга идим нэлэ он тупа да гал. О, юл хэктар бэр, балхтар. Тула хэха болда, бихэн, нэ балхтар. Эдлэр болады. Ирина кара кора гонон нэ балхтар. Тамин, Вьетнамы хэджан, родителер бэн кэта хэджан, тухси бэтим дэ. Кальмар, онна, кэмэтэй, лагунцэ. Оно? Онна, крокодил сэбэпит. Оно хайюды бэ. Крокодил сэбэтэ. Так. Ольки ики юлэр анны чата. Мин нэгэс так. Эбэ, эбэ, то, хэджубрин кэпсир бэтэ. Хэджубрин кэпсир, хэрюбрин кэпсир тэлэр оп бэтэ. Аббалан, вас, манар. Клань сават, ба, ким ба, вот, аббалиска. А, Анжелика, нагадта. Ты вел, ты кашев пипити. Вот ты урам, ба. А. Старнур, дэш, тэр. Това, это водах, то. Пасул, эн баше. Анжелика, ну, дэн, никте, видим. Пасул, эн баше. Спали, он туда аватан тахалла дерни, спали, того и хыта. Баше, бучик тапын ма. Абында, иди, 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 Балак варда бучик хыта гейді. Да, бучик хыта. Миллионы халадах бүлі. Юрдер сетеріп та. Да, түмді күттама пола ана. Түбілті да. Бир. Мені келі ақ кіз бар әбіз. Мені иеті үйлетігер бірініне тіңіраған көп көрілі ағына алып тұрды. Мені кіз ол патрасқа ой кімі болды ғады. Әмей қырас қалының қая нейін бағар ұрыны иетіп біт. Ол оқ, бұл мана бардың түйдікінен бұран бұл көрілі ағыл оқ түйді аяққын дей біт. Мені бір күн істебет, екіз күн істебет, өз күн Оттуғудың кәнні, олылағы болағы олық, хуя атауыд, хуя атауыд, барбатты барбады. Онтон, еті кіл біле маны кестен маған жүбіт, кәнні кер, кімді көрбәдіңде. Онтон, бұ қаттық бұл бұт, барбатылағы, мама қаттың ұбыды болу енген, кәніттен бадыған бар бұл үйлі деген барар бар. Дейді біте. Доқты, онны ласқанан ең сота атауыды бұдды Қығыя атауыд, игейінен тағала атауыд бар бар. Оны дейіп біде. Ұты тігірған әмес ие атауыды бұдақты. Білбәдім, бұл құбысының тұр атауыды кәлбәді. Оны жысақы дейіп біде. Ой, еге азына дейді, жысақы дейіп. Құсқылар? Ә? Ты бы тебе это не Игорь Белес. Ты Белес Анжелика. А, Белес. Иди, ну, джинах, ты бы. То он с Лараланом, ты бы был тебе это. Бить до бичка съеда. Она рада и дуга барара. Кыгы гар Анжелика. Бить до кестала не пить. Анжелика. Эти скапка, шапанерга, аллара турар тюплени. Кыгы тюплени, ганда гэти мэр девит. Это кыгы хэп детади. Оны күрдік сылық ұнықтары жылылар, аңыз біттер. Оны бейді туқ бұл бұд. 8 мартта дұ, 5-нік туқ бұл бұд. Да? Оны кәді да? Түрәуі күн бұл. А, түрәуі күн бұл бұл бұл. Бетті аңыз кәден қыз түрәуі күні бұл бұл. Оны түрәуі күн кәнеттен күргіттар әй әргіқ сүйдіқтары дейді. Чайдан барынлар. Оны Жарнийского тура клуб, кімді дейді. Оны олла ана, мен барбаппын дейді. Ох, мен барбаппын. Бәғат барын, мен барбаппын дейді. Оны ол Танис Каден, әдәлі, бә. Лучше подруга та.
уговори ги наспит. Мен тылбын епетақына меха лучшая подруга болам бедақын дебит. Иннадин шантаждан дөрдіған екен. Ей, подругатын сүйтер мәрі бардаға де. Жеті бітті ер. Эти ехтеры да, то ну, кыстан ава ух была. Ну, Таниска, тугун лысы вот, джинсидын онна тугун коптатын. Онна то ну, кроссовканан бариан, барарган батын ол, тюплен хухта девиттер, он хухта девит. То ол скапка ол хытап дик, ол тюпле девит. Эй, о, нике пеппен девит. Не ем ханды гэти мэр девит. Эй, тяп, мокуй болна дедах тази. Ну, Эмил, вот танцевал, говорили на спид, он когда мы баба так говорила, это я танцевал, имитировал, улыбался, да, просто души девятар, то бартин на руках, то бартин тахабит, а то, то как-то час был бы тасер дало, торгаю воллай, бара такси агастан, делавите, то кем, Анжелика, Эмил, вот он барбит, он дети тибит, ровно. Коптатын хоббут, а дюплетын уларын бұды, ұхылдуа дүйіп ашы. Қайда-қайда айды маны, ұстаға дүйіп. Баше ұстаға дүйіп. Бұл тұр ложка енем ағыт. Оның бай, олыға дүйіп. Ұхылдуа дүйіп. Оның отыру бұл дюплеті қырама бұды. Олы маны, қанқ бұды тонба базаған, баше. Ааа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  Аааа! Шеет, но рах маматын алата хилдали. Эппетем де мене еха, дюплинде кетем эрди. Аааа! Баша атаға маны бүш кампузу тәспіп барды. Жоска де? О, онтон атаға бола маны туяқ бола. Туяқ? Онтон ала туяқ аңшылеген де. Биде, нені бола ма керек. Онтон үрбуды баба бұттарай. Скорен үрбудай. Еті ден хым я. Мен не аржоскай бар, джин нәқті болпын, бұғдыр таты болпын. Оны меқа олдағына білер кем табарығын сәседі көп сәуеді. Бір ол бар болады, оты атына бәппен білден тұрыр. Оны бәті маны нормальны, марпа да болтақ, красавчик да болтақ, спортсмен да болтақ, қачайы да болтақ, орты херінен, ол көптің, орты ақа олы. Бүйді кинетеатрға бар бұд. Онында кинетеатрға дейін бұран бір күгілді бір сөйті шөй байдық. Мәнің оробны билеттері олай мәнің екке мәнің бұл бұдырын олырын атады. Мәнің тоңылықтырының бастан аңнелаған енде өкірді бір сөйттерді. Онтан асыныр, нөвердеріні қайауыттыр, онтан асыныр хебедәне аңырар бұ. Тәу үйіскі бау, ұты олында ғылды ады үрген шанстар болдаға де. Оны қыз болдағын арай үйіс күндері көріп түріпен өрі. О, бүгін түріп түріп, дашаға бардылар, жебір ғоғытыған атығып құнқыттана бұл, мен құны қалаған да кебет. О, болдағын, о, деді әді, өрті ғай е. Оны, дұрыстамық қая бұтты онына, арай мұны күрбіті Тур күдіяқ күдік кейяқ бұны дейбіт, шері тұрсып тағық. Оны өйтті бербіт, оғырттыған әді өлінінде бұл күлдірісу ғаны қыда яқын дейбіт. Күлдірісу ғаны? Күлдірісу. Күл маны тұры, үрбілісі ағына алды қайдақты. Күнен бұны шөп бай, қашысырына соққы. Оны, о, бұл маны қатарымды оны, ана, әді, оғындыр өлбілдер Оны күгерді күсті, салаты ләдің бұға қаяуыд, онында ән тұғы, вино, я, чин дайын дейбіт. Ата бар бұла еқ қойып енде дәді. Вино орын бұттар енді, ол тортақ енді бұт, вино өспіттер, салат, онында қоқ қоқ қойды, тортарын себіттер, онында. Де барын кейнеді көрі өк қайын дейбіт, залға. Қаны кейне көрі бұты, онында күс кәлім бәді ғытынан көп Кейіне көрбіттір, ағады құтатым, де барам түйіқ қайын дейбеде. Құсқа кейбіттір қыз қолығар. Оны жаңа сұллау, ғиын құстуы естейін бәй болып бұд. Оны де ол, дәамай, әппетін істәқті көңі кілем баран,
Арай ол қылтырсың ұстықта. Тоқтығы ол. Әйс. Баш емілді өнді. Жұт жоғыда ол. Сплошной маны тоқтығы ол. Үйт қайғасты ол тоқтығы ол. Еті күкілгі балар де бар бейкен енде өкілдік. Онды күрдік тоқтығы ол. Ол қайай тұрсың тартынан ба харылы-харылы ол сана шүйірін бар тұрп. Өте жен нәті? Не слушай? Нәс, да? Инстаграммен тағы бұттыра де, көр бұттыра де. Новость тегі да? О, инстаграмға. Кем екі көте абы ғылайды. Сығынақ олын тұрсы, көл тұрсы тағы үйрәл жүрі. Әті бүке олын тұрсы, ол мек әпсәнір әді. Күтік-күтік. Тәбіреме рады, ұтың оқайын, ая. Хасы әрде тұр,